Zaten Bible kan siar tlang pei aw, zaangfah ten. Salm 145, 1 in 7 tian a si ding ih, a hnuai ah um cih ding. Kan zaten siar tlang uhsi. Na maksak zia cu ka tlang aupi ding. Ka Pathian le Siangpahrang, kumkhua ih kumkhua tiang na hnenah lungawi thu ka sim ding. Nitin ten ka lo lawm ding. Kumkhua cat loin ka lo thangṭhat ding. Bawipa cu a tum lian ih nasa zet ih thangṭhat ding a si. Maktara a si ih theih ban ding a si lo. Na thil tuahmi pawl cu san khat hnu san khat ah thangṭhat ringring a si ding. Mangbangza na tuahmi pawl cu an thanter ding. Minung in na sunloihnak le na huham an sim an rel ding ih, mangbangza na tuahmi pawl cu kan thinlung in kan ngaihtuah ringring ding. Thil maktara na tuahmi pawl cu mi in an sim ding ih, kei in na tum lian zia ka phuang ding. Na ṭhat zia an rel ding ih, zaangfahnak na neih zia hla in an sak ding. Pathian hi kanmah milai in kan thangṭhat ruangah Pathian a si maw? Kanmah in kan thangṭhat ruangah a sunglawi hleice maw? Kan zoh tikah Pathian cu kanmah ih kan thangṭhat ruangah kanmah milai ih thangṭhatnak te amah a ṭul ciamco maw? Kan ruat tikah anih cu kanmah ih thangṭhat ruangah Pathian a si lo ih anih cu a si ciami Pathian a si. Sihmanhsehla, ziang ruangah Pathian in, hei, an nunnak thaw a neimi hmuahhmuah, Bawipa thangṭhat uh, thangṭhat uh, ziang ruangah in fial ti le cu thangṭhatnak ah thluasuah a um ruangah a si. Thangṭhatnak hi kan hrangah a ṭha ti Pathian nih a theih ruangah a si. "I will bless those who bless me," ti si. I cawimawitu cu ka cawimawi ve ding, i cawisantu cu ka cawisang ve ding titu Pathian a si. Curuangah kan thangṭhatmi hi kan thangṭhat ruangah Pathian khi a sunglawi hleice a si lo. Kan thangṭhat ruangah, kan thangṭhatnak ruangah a cotu cu kanmah thotho hi kan si. Hallelujah. Curuangah thangṭhatnak timi tuni ah kan zoh ding. Thangṭhatnak ti cu khi hna hmun ah Mirang ṭong in cun praise si lo le, ṭong dang kan sang si le hi exalt si. EXALT. Cawimawi, cawisang. Hi Lai ṭong in kan zoh pei. Thangṭhat timi ṭongfang kha Lai ṭong in a phunphun in let a si. Kan zate kan siar pei uh. Khat, hnih, thum, ziangmi si. Lom, fak, lungawi thusim, phuang, cawimawi, cawisang, hlirsang, sunloih, khaisang, tlangaupi, thanter. Himi hmuahhmuah hi thangṭhat timi ṭongfang si lo le, exalt thawn pehpar ih ṭongfang pawl a si. Thangṭhat timi cu zoh uhla khi kan zoh tikah praise timi, kan thangṭhat timi ziangmi saw ti le cu a man khung zet ih retmi thil pakhat a si ti si. Malte a parlam a kan deuh ih ti hrih ko aw. Okay. Khi a lai, a hnuai lam ih ṭummi ke, mi in in lom tikah khami te kan siar tlang pei, khat, hnih, thum. Mi in in lom, in sunloih, in thangṭhat tikah sunglawi kan ti. Si lo, sawm ti aw. Mi in in lom, na va ti ṭha ve. E, khai tuni cu na va mawi ve, tin mi in in ti tikah in ti menmen lo pi. A man khung takah kan ret, e, khai kan ti, kan lungawi viau kha. Curuangah thangṭhat timi cu khi a sinak si lo le a ti ṭhami parah a mangbangza a sinak, maktara a sinak kha phuang tlangaupi kha thangṭhat si. A hnuai ah thangṭhatnak ih definition ka nganmi um, kan siar tlang pei. Kan zate siar tlang uhsi. Pathian ih sinak, mizia le mangbangza thawmlian sunglawi Pathian a sinak kha lom, fak, phuang, tlangaupi, cawisang, sunlawi le thangṭhat, khami kha thangṭhat tinak si. Kannih kan hla pawl zoh uhla, kan hla sakmi khi zoh uhla, thangṭhatnak hla kan sak ding kan ti, Jordan tiva kap ah kan ding ti, kan ziang ti suah cang, thangṭhatnak hla si lo pi. Let's praise the Lord kan ti, Pathian kan thangṭhat pei kan ti, kan thangṭhat, kan hla kan sakmi khi zoh uh tik uhla, kan hla khi thangṭhatnak hla si lo pi. Khawm thawknak ah thangṭhatnak hla kan sak ding kan ti. Thangṭhatnak hla a si maw? Zoh awla thangṭhat timi cu Pathian ih a sinak, a mizia, Pathian ih mangbangza thawmlian sunglawi a sinak kha kan lom, kan fak, kan tlangaupi, kan phuangmi kha thangṭhat ti si. Nan thei ding, U Lian Cung Nung, mi te pa ti kha hla tama si lo. Hlasak khal a paih ciamco lo ding ka zum lem lo. Hla tama cu lo ah a si lo nain a ṭongmi pakhat, A va mak ka ti. Yang so a ṭong ti le, ka pa mi te pa, yang ti so na ruat, thangṭhat timi hi, yang ti so na ruat ti kan sut tikah, kannih Falam mi cu maw a ti. Kannih Falam mi cu hla pohpoh kha kan sak a ti. Ziang hla hmuahhmuah kha kan duh ih hla pohpoh kha zianghman ruat loin kan sak ti si. Curuangah kan thangṭhat timi hi Pathian kan thangṭhat ngaingai maw? Tu hla kan sak kha, a sang bik hmun ah kan sak tlang ding pei. Kan lo cawisang, mangbangza, mangbangza na thil tuahmi ruangah sunglawi sinseh, sunglawi sinseh, thianghlim Jesuh, thianghlim Jesuh a kumkhua in, a kumkhua in kan hnenah na um. Duhmi Jesuh. Khami kha thangṭhat sunlawih cawimawinak, exalt timi cu si. Kannih cu ziangtik caan ah kan bar kan phar ti le cu Farah pawl ih Pathian kan ti caan ah kan bar kan phar thei. Bawipa siangpahrang na si kan ti caan ah kan bar kan phar thei lo. Bawi hmuahhmuah lakih Bawi bik kan ti caan ah kan thangṭhat thiam lo. Sihmanhsehla lungawi thusim cu kan thiam zet. A hnuai ta zaangfah tein. Aw, na rak thleng maw? A hnuai ah thangṭhat timi ah ci hnih a um. Ṭum vivo aw, kan zate hmuh theinak dingah. Thangṭhat timi ah ci hnih a um. Hei ṭum, hei ṭum ko aw. Thangṭhatnak timi ah ziangmi a um ti le cu Pathian a sinak thangṭhatnak le Pathian a ṭhatnak phuang timi a um. Kannih mi tampi in, Khrihfa tampi in kan thiam lomi cu ziangmi si ti le cu Pathian a sinak thangṭhat ding hi kan thiam lo. Sihmanhsehla kan comi parah cu thangṭhat kan thiam um a si a duhduh ih hla, ziang so si le G key in thlengsak pei maw? In cawmtu Bawipa, in bawmtu Bawipa, kan ningzah mualphonak in huhphen, in cawmtu, in cawmtu Bawipa, in bawmtu Bawipa. Hallelujah, amen. Khami kha ziangmi si, a hnuai ta khi si. A ṭhatnak parah kan lungawi ih Bawipa hnenah lungawi thu kan simnak kha lungawi thu simnak a si. Thangṭhatnak a si rih lo. Thangṭhatnak sungih a telmi pakhat cu a si. Sihmanhsehla lungawi thu kan sim, "Aw Bawipa, nang cu in cawmtu na si. Aw nang cu in khaltu na si. Aw Bawipa, ningzah mualphonak si in humhimtu na si," ti ih kan comi parah lungawi thu kan simnak a si. A par ta khi cu ziangmi si, kan zate kan siar nik pei ziangmi si, khat, hnih, thum, a sinak. Pathian ih a sinak hi mi tampi in thangṭhat, tlangaupi phuang kan thiam lo ruangah a si. Curuangah praise and worship kan ti tikah an lungawi thei lo. Bawi hmuahhmuah lakih Bawi na si. An lungawi thei lo. Hla an sak ding khal an thei lo. Cuvek hla te um kel lo. Ziangahtile Pathian a sinak khi an phuang thiam lo. Nang na thianghlim, thianghlim. Nangmah bangtuk an um lo. Pathian thianghlimnak kan thangṭhat ding ti lo ah kan thangṭhat thiam lo. Ziang ruangah tile thangṭhat, Pathian a sinak hi thangṭhat cawimawi kan thiam lo ruangah a si. Amen. Kannih Laimi cu kan thiam bikmi cu lungawi thusim cu kan thiam tuk, a ṭha tuk. Ziangahtile lungawi thusimnak in Pathian sunlawinak a langter, a dik. Pathian ih kan hnen ih in dilmi, a duhmi cu a sinak thangṭhat ding kha a si. Sile ziangtin so kan thei thei ding? Pathian sinak pawl ziangtin so kan thei thei ding? Next ah zaangfahten a hnuai ah vun ṭum awla. Saam 145 in hitin a phuang khi. Pathian a thangṭhatmi pawl kan zoh pei khe. A pakhatnak ah, ziang so Pathian a thangṭhat, na maksak zia a ti. Pathian ih maksak zia mi, Pathian ih khi a thil tuahmi mangbangza hmuahhmuah kha a thangṭhat si. Zoh uhla khi ka Pathian le Siangpahrang a ti. Siangpahrang Bawipa kha a thangṭhat a si. Khi Bawipa cu khi a tum lian, khi na sulung pawng ka sual. A tum lian a ti. Greatness si. Pathian ih a tum lian cim lian chin kha a thangṭhat si. Maktara a si ih theihban a si lonak kha an tlangaupinak kha a si. Mangbangza a thil tuahmi pawl parah Pathian kha thangṭhat cawimawi a si. Mi hmuah in na sunloihnak le na huham cahnak kha thangṭhat a si ti si. zaangfahnak na neihzia kha thangṭhat a si, ti si. Curuangah Saam 150 in exalt, ziangso kan cawimawi dingmi, ziangso kan cawimawi dingmi tile cu Pathian a sinak kha kan cawimawi ding a si. Hallelujah. Ziangso kan hlirsang dingmi, a sang bik hmun ih thangṭhat dingmi ziangmi so a si tile cu Pathian ih a sinak kha a si. Hla pakhat in hitin a ti. Na hmin thiang kan cawisang, thangṭhatnak kan lo pek. Thangṭhatnak kan lo pek. Kan Bawipa sunglawi sin ko seh. Kan Bawipa sunglawi sin ko seh. Hosanna a sang bik hmun ah. Kan sang ding pei, na hmin thiang kan cawisang. Na hmin thiang kan cawisang. Thangṭhatnak kan lo pek. Thangṭhatnak kan lo pek. Kan Bawipa. Kan Bawipa sunglawi sin ko seh. Hosanna a sang bik hmun ah. Hosanna a sang bik. Hosanna a sang bik hmun ah. Khami kha thangṭhat cawimawinak, exalt ti cu khami kha si. Pathian nih a hawlmi cu khami kha si. Pathian nih a sinak kha thangṭhat cawimawi a duh. Hallelujah. Curuangah Bawipa thlacam ah in zirh kha, ziangmi si ta kha, vancung um kan Pa, na hmin thianghlim seh. A siar ih siar ding maw khami Bawipa thlacam kha? A si hrimhrim lo. In zirh, na hmin thianghlim seh. Na hmin a ti. Ziangruang hinah hmun ah na hmin thianghlim seh a ti? Silole Pathian min cu thangṭhat si ko seh kan ti. Amen kan ti. Ziangruangah tile Bible sungah hin Bible thiam pawl in Pathian ih hmin pawl hi 270 lenglo um a ti si. Ziangah tile Pathian hmin in a sinak, a mizia kan theih theih ruangah a si. Curuangah Pathian hmin kha kan theih ṭul. Next slide ah zaangfahten a hnuai ah. Curuangah kan thangṭhat dingmi hi kanmah ih sinak, kanmah ih par ih kan comi kha si sawn loin, not minung ih sinak ka ti. Minung ih kan sinak sawn kha si sawn loin, khi kan harsatnak pawl kha, ayo, ka va harsa ve, farah pawl ih Pathian ti kha, khati lam sawn kha si loin, kanmah sawn ih subject kha kanmah si lo ih, subject cu amah Pathian si ding kha si. Kan thangṭhatnak ih a hrampi kha kanmah parah si lo, Pathian parah si sawn ding si. Hallelujah. Theithiam ning ka lo zum hngai. Theithiamtu hrangah Pathian ih thluasuahnak lo pek hram seh. A theithiamtu hrangah cun thangṭhat ding a har lo. Ziangtik caan khalah thangṭhat theih a si. A theithiam lotu hrangah cun a har tuk. Curuangah a si, hla in kha ziang so a ti, hmuifu siar aw a ti. Na harsatnak siar aw a ti lo pi. Na thluasuah siar aw a ti. Hminsin khi kan zate kan siar tlang pei uh, khat, hnih, thum. Pathian sinak a theitu cu mi thluasuah an si. Pathian sinak a thei ngaingaitu cu mi thluasuah an si. Amen. A hnuai ah kan zoh pei. Curuangah amah Pathian kan thei ngaingai asile thangṭhat ding a har hrimhrim lo. Amah Pathian a theitu ngaingai, thutak le thlarau in Pathian a theitu hrangah cun khukbil ding a har lo, laam ding a har lo, ban phar ding khal a har lo, a sinak thangṭhat tlang aupi ding khal a har lo a si. Hallelujah. Milak um khalah thangṭhat thotho, vanzam par khalah thangṭhat thotho, khi khinah zunput sungah, ekinn sung khalah thangṭhat thotho, Bawipa na va ṭha lawmmam ve, ka pum ala a nuam dan cu Bawipa na ṭha tuk kan ti kha. Khuinak hmun poh ah thangṭhat kan thiam. Zo pawl hrangah a si. Zo pawl hrangah thangṭhat a har lo tile cu Pathian a thei ngaingaitu hrangah cun thangṭhat ding a har lo a si. Sile ziangtin so na ruat unau? Pathian sinak thei kan ṭul tin na ruat maw? Sile ziangtin so kan thei thei ding? Hinah hmun ah Pathian hmin a hrekkhat pawl kan tarlang ding ih, kei hi preacher, tia Hosea kan ti ke, thusim ciamco mi ka si lo, kei cu zirhtu saya ka si, trainer le teacher ka si. Curuangah thusim khal in zirh vekin ka fehnak si. A hnuai ah kan zoh tlang ding ih zaangfahten. Curuangah hinah hmun ah Pathian min cu thangṭhat si ko seh. Pathian sinak cu a hmin pawl in theih theih a si. Hmaisa bik ah Pathian a hmin cu ziangmi si tile cu hinah hmun ah kan zoh sile cu a hnuai ah khat, hnih, thum, Elohim ti si. A hnuai ah. Okay. Hi Pathian ih hmin pawl cu ziangmi si tile cu minung ih phuahcopmi, minung ih pekcopmi hmin a si lo. Kan zate kan siar pei uh, a sinak kan siar pei uh, khat, hnih, thum, a sinak a phuang awmi sawn a si. Pathian hmin in ziang so a tarlang ti le cu Pathian ih sinak kha a tarlang. Curuangah Pathian a thei duhtu hrangah Pathian hmin pawl kha thei kan ṭul. Emmanuel, ka nunnak ah Bawipa nang lawng, Bawipa nang thawn, Bawipa nang thawn, kumkhuan, kumkhuan um ka duh, nangmah ih pekmi, nangmah ih pekmi nunnak thawn, nunnak thawn kei ka nung, ziangtik, ziangtik khalah in fing khawi ṭheutu. Emmanuel. Pathian min cu Emmanuel ti si. Kan hnenih umtu Pathian ti si. A theitu hrangah thangṭhat ding a har lo. Hallelujah. Khami kha a sim duh sawn si. A hnuai ta zangfahten. Curuangah Pathian hmin cun Pathian ih a sinak, a thinlung put, Pathian ih a duhmi, a mizia pawl kha in zirh. Zangfahten hmin sin kan siar tlang pei uh. Khat, hnih, thum. Pathian na thei duh asile a hmin pawl thei aw ti si. Zamrang deuh in tuahsak aw maw, zangfahten hnuai deuh ah. Okay, Elohim timi cu ziangmi si ti le cu a sang bikmi Pathian, tum bikmi Pathian, a dikmi Pathian, a nungmi le sersiamtu Pathian, nitin nunnak le nithar petu Pathian, a hramthok le netnak ti si. Kan thangṭhat dingmi cu cuih Pathian Alpha le Omega Pathian a si. Hallelujah. Nithar petu Pathian a si a ti. Cuih nithar sungah nun theinak, nunnak thaw petu Pathian, Elohim Pathian a si. Bawipa nunnak i pek ruangah kan lungawi. Hallelujah. Cu thangṭhat ding kha kan si. A hnuai ah El Shaddai ti si. Ziangmi si? A cakmi Pathian. Ziangtlukin a cak ti le cu siammi thil hmuahhmuah in a thu an ngai ti si. Ziang hmuahhmuah neitu, uktu, ziang hmuahhmuah ti theitu Pathian, El Shaddai Pathian a si. Curuangah Pathian huham cahnak kha thangṭhat thiamtu kan si pei. Hallelujah. Hallelujah. Pathian huham cahnak thangṭhattu a nunnak ah cun a ṭongkam ah huham thawn a khat ih a nunnak ah Pathian ih huham cahnak thawn a khat ve so kho. Amen. Tukum hi keimah kan innsungsang hrangah cahmai thar ngan kum tiah khi kum thawk ah thla kan cam ih Pathian in mangbangza cahmai thar, cahmai thar, cahmai thar hlit in nganter. Ziang ruangah ti le cu Pathian ih huham cahnak kan thangṭhat kan cawimawi tikah Pathian ih huham cah zet in lam in hruaitu amah Pathian a si. Amen. Curuangah na sinak si hla in cun ka famkim lo zia amah nih thei. Si a voi tampi ah cun kan famkim lo zia, kan tlin lo zia a thei ko. Khami par lawng si loin Pathian ih sinak par khalah thangṭhat thiamtu kan si pei uh. Hallelujah. A cakmi Pathian a si. Khi kan zoh rih kei. Jehovah Jireh Pathian a si. Hmutu Pathian a si. Curuangah Siadun hlan a sak kha in cawmtu Pathian, tum aw cop Pathian. Jehovah Jireh ti cu khi, a pia yawng khi nganmi kan zate kan siar tlang pei, khat, hnih, thum. Amah bangtuk um lo ti si. Curuangah nangmah bang um lo. Bawipa na bang thil ti theitu um lo. Hla in kha ka ti na feh. Bawipa nangmah bang um lo, nangmah bangtuk thil ti theitu um lo a ti. Ziang ruangah a theih, ziang ruangah kha ti hla an sak ti le cu Pathian cu hmutu Pathian a si. Amen. Curuangah kan hmailam hrangah hmutu Pathian cu ziang so kan thinphang rero ding, kan thangṭhat sawn pei uh. Hallelujah. Hmutu Pathian, hmuciatu Pathian, ka hmailam hrang remruattu Pathian, ka lo thangṭhat, ka lo cawimawi, I will exalt you kan ti pei. Hallelujah. Kan thangṭhat pei uh. Kan thangṭhat bangtukin Pathian ih sangka in ongsak vivo ding a si. Khi kan zoh rih pei a hnuai ah Jehovah Rapha Pathian, damtertu Pathian a si, damnak petu khal a si. Hallelujah. Khi Rapha timi cu damter ding, remsal ding ti si. Mawtaw a siat, mawtaw kan ṭaih tikah zaten a remsal. A thar vekin an tuah kawdam cu kan thiam zet. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in Jehovah Rapha ti cu kan thinlung, kan ruahnak, kan taksa pumpi dam lonak hmuahhmuah kha damtertu Pathian a si. Hallelujah. Curuangah cuih Jehovah Rapha damtertu Pathian kan thangṭhat tikah damnak amah tein kan taksa pumpi ah a luang a si. Hallelujah. Curuangah thangṭhat timi cu khami si. Thangṭhat cu kan Pathian nih a ṭul maw, a ṭul lo, kan hrangah a ṭha tuk ti a theih ruangah a si. Jehovah Rapha Pathian a thangṭhattu cun taksa thinlung thlarau damnak Pathian nih a pek a si. Hallelujah. Kha tluk in so khaw a sunglawi. Kan khi hminsin kan zate kan siar pei uh. Khat, hnih, thum. Pathian in a damter thei lomi natnak a um lo. Hallelujah. Pumlam nan dam lo maw? Na el dam lo maw? Na ruh maw? Na tha maw? A natnak um le Jehovah Rapha Pathian kha thangṭhat aw. Na thangṭhat bangtuk in Pathian in na taksa parah damnak a lo pek ding a si. Hallelujah. Thangṭhatnak cu a si. Amen. Kan peh hrih pei. Ziangvek Pathian a si? Jehovah Nissi, nehnak petu Pathian a si. Kan thantarnak a si. Hallelujah. အောင်လံလွှင့်ထူခြင်း ti si. Na hmailam hrangah na thinphang rero maw? Thinphang hlah aw. Thantarnak petu, nehtu Pathian kan nei. Hallelujah. Curuangah nehtu Pathian kha kan thangṭhat pei, kan tlang aupi pei uh. Bawipa, nang cu zianghmuahhmuah ti theitu Pathian na si. Ka lo rinsan, ka lo thangṭhat tiah kan ti sawn pei uh. Hallelujah. Pathian nih nehnak, thantarnak Pathian in pek ding. Pathian sinak si, next ah. Jehovah Mekaddesh ti si. Ziang so? Thianghlimtertu Pathian a si. Hla in hitin a ti. In thianghlimter aw, in thianghlimter aw, Thiang Thlarau in thianghlimter aw. Hla in khatin kha sak a si. Kan taksa pumpi ah kan bal nasa, kan thuruahnak khal a bal tuk, kan zohmi phone khal a bal tuk. Mitu siapa nih sim zo kha, thianghlim nun petu cu kanmah tein kan tuah thei lo, thianghlimtertu Pathian kan nei a si. Hallelujah. Cuih Pathian hnenah kan nunnak pumhlum kan ap ih amah kan thangṭhat cun thianghlimnak nun kha a luang ding kha a si. Curuangah khi hminsin khi kan siar tlang pei uh. Khat, hnih, thum. Thianghlim ti ṭongkam hi mipi in an duh, an uar lem lo. Nun thianghlimnak timi mipi in kan uar lo nasa. Ziang ruangah si pei? Sihmanhsehla thangṭhattu nun a neihtu, thangṭhattu nun, Pathian a thangṭhat cawimawi ringringtu nunnak ahcun thianghlim nun kha Pathian nih laksawng in a pek a si. Hallelujah. Ziangahtile thianghlimtertu Pathian a thangṭhat cu te. Kan zoh hrih pei uh a hnuai ah Jehovah Shalom, hnangamtertu a si ti kha si. Shalom timi cu ziangmi si? A famkimmi hnangamnak ti si. Kan zaten hminsin khi kan siar tlang pei uh. Hnangamnak petu lawng si loin hnangamtertu a si. Curuangah hymn hla in thla ngamtertu a ra ti si kha. Thinphang na hna ngam thei lo maw? Jehovah Shalom Pathian kan thangṭhat pei. Hallelujah. Prince of Peace. Daihnak siangpahrang kha kan thangṭhat le cu daihnak siangpahrang in daihnak hnangamnak in pek ding a si. Hmailam hrangah na thinphang maw? Pasal ṭha na nei lo pang ding na thinphang maw? Pathian kha thangṭhat aw. Na hrangah ṭha bik pasal Pathian nih a lo pek ding. Hallelujah. Nupi ṭha bik hrangah na thinphang maw? Phang hlah. Hnangamtertu Pathian kha thangṭhat aw. Na thinlung sungah hnangamnak a lo pek ding. Khi music khi sut uhla. Pa music. Himi hrangah na cem ding tam tuk na thinphang maw ti. Ziang so kha vek lamlam in ti. Pathian um si, Pathian ih fialmi na ṭuan cu kan ṭuan ding i ti hnangamnak a rak nei cu te. Ziang ruangah tile exalter pawl cun Pathian kha an thangṭhat a si. Hallelujah. Kan zoh hrih pei a hnuai ah um lai. Jehovah Rohi. Salm 23 kan siar ṭheu kha in khaltu Pathian a si. The Lord is my shepherd si. Hramhring lakih in hruaitu Pathian a si. Hallelujah. Ruat nik uhla, kan mit kan sing nik pei. Kan nunnak hi tuute vekin kan ruat aw pei. Kan feh thei lo a si le Pathian nih a ṭaang sungah in pom in cawi a si. Pathian nih voi tampi ah in hruai ih, in hruainak hmun cu ziangtik hmanah tlaksiatnak a si dah lo. Ṭhansonak hlir in a khat a si. Kan hmailam kan ruat tikah, khaltu Pathian kan nei tikah cun kan hmailam cu a tleu in a tleu, a tleu ih vanram tiang in hruai ding a si. Hallelujah. Curuangah khaltu Pathian kan thangṭhat thiam pei uh, kan mit kan zoh ngah thlang. Khaltu Pathian kan thangṭhat pei uh. Kan zoh hrih pei a hnuai ah um lai. Jehovah Tsidkenu, dingfelnak petu, dingfeltertu. Tsidkenu timi cu ziangmi si tile a dik a ti. Pathian in si hlah seh a ti le no tile no, yes tile yes timi Pathian a si. Cucu Pathian ih dingfelnak tla khi thangṭhat cawimawi kan thiam pei uh. Lord, you are righteous. Bawipa, nang cu dingfelnak Pathian na si. Na dingfelnak thawn ka nunnak i lehkhuh aw, tiah kan thangṭhat thei, Pathian hnenah kan sim thei a si. Hallelujah. dingfelter, dingfelnak petu Pathian a si. Kan zoh hrih pei. Jehovah Shammah, umpitu Pathian, tampi ka sim nawn lo ding. A hnuai ah in ṭumsak aw, zangfah tein. Sile Pathian ih sinak pawl kan peh tikah, ziang so si, Pathian cu a thawknak le a netnak Pathian, cemni nei lo Pathian a si. Pathian cu a dikmi thutak Pathian a si. Hakha ṭong in lihbia a chim bal lo, mi a bum dah lomi Pathian a si. Hallelujah. Ka lo thluasuah ding tile thluasuah petu Pathian a si. Hallelujah. Ka lo cawimawi ding tile cawimawitu Pathian a si. Hallelujah. Si. Thil hmuahhmuah hi amah sung ihsin a si. Semsuahmi an si. Hla pakhat in a ti kha. Ka nunnak ih pakhatnak Jesuh. Ka sa te pe thiam pawl. Thil ziangkim tlun ih pakhatnak Jesuh. Nunnak zalam tluan ah hin. Nunnak zalam tluan ah hin. Mangbangza ka ton caan ah. Mangbangza kan ton caan ah. In bawm in cawi, in dawm ṭheutu. In bawm in cawi, in dawm ṭheutu Jesuh, Jesuh cu. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu, Jesuh cu ka cahnak, ka theih awknak, ziangkim thlen caan ah a thar pe saltu. Jesuh cu ka nunnak ih pakhatnak. Curuangah anih cu ziang hmuahhmuah tuahtu Pathian a si ruangah kan nunnak ah pakhatnak ih kan ret ih kan thangṭhat cawimawi bangtukin, mitui hla kan sak bangtukin Pathian ih sangka in ong sak a si. Hallelujah. Cu thangṭhat timi cu a nuam tuk. Ziangahtile kanmah hrangah hlawknak hlir a si cu te. Kanmah hrangah khi boruak sia hmuahhmuah a ṭhiat bal ṭheh cu te. Curuangah Pathian sinak ih thangṭhat kan thiam sile cu a nuam tuk lawmmam. Thil ziangkim hi Pathian thawn ṭhim ah a si le zianghman tah ṭhim theih a si lo kha. Nangfah tein i ah in thleng sak ke. Curuangah hla pakhat in ziang so a ti kha. Ka ṭulsam bikmi Jesuh, nunnak le lamzin thutak, sersiammi thil hmuahhmuah neitu Bawipa nang cu ka kiang nai ah na um hnu cun thil ka hngilh cu te. Ziangkim hi, ziangkim hi a cang ṭheh zo. A cang thei lomi thil pakhat hman a um lo. Ziang ruangah tile cu thil ziangkim hi Pathian thawn tahṭhim a si lo, tahṭhim theih a si lo. Pathian ih umpi, in umpinak ah mangbangza Pathian ih huham cahnak a um ruangah a si. Hallelujah. Kan zoh hrih ke, kan ṭheh thlang ding ih Pathian cu a thleng aw dah lomi Pathian a si. Kan thangṭhat thiam maw? A tuahmi hmuahhmuah ah a palh ti a nei dah lo. A dik fawn ih a mawi fawn. Omnipresence, hmun tin ih um Pathian a si. Omniscience, khi ziang hmuahhmuah theitu Pathian a si. Omnipotent, ziangkim ti thei Pathian a si. Hallelujah. Cuih Pathian cu tuni ah na thangṭhat thiam maw? A hnuai ah zangfah tein. Cuti a si ruangah, u le nau, Pathian ih a sinak a theitu hrangah cun zoh uhla, kan zate Kawl ṭong khi kan siar nek pei uh, khat, hnih, thum. ကျွန်ုပ်တို့၏ အနက်ရှိုင်းဆုံး စိတ်ဝင်စားမှုနဲ့ ထိုက်တန်သူဖြစ်တယ် ti si. Kan ruah bik dingmi le khi kan thuruah tum bik dingmi cu amah Pathian hi a si. Hallelujah. Pathian sinak a thei ngaingaitu hrangah cun kan ruah bik dingmi khal hi a sinak a si. Kan thangṭhat dingmi, kan exalt dingmi, kan cawimawi dingmi khal hi amah a si. A theitu ngaingai hrangah cun thangṭhat ding, cawimawi ding a har lo. A sang bik thangṭhat upat pek tlakmi Pathian a si. Kan zate kan ding tlang pei. A hnuai ah pathum te a tel lai. Kan zate ding phan kan ngai tlang pei uh. Thangṭhatnak le lungawi thusimnak ziang so a danglam? Lungawi thusimmi kan zate kan siar pei uh. Lungawi thusim timi cu thil pakhatkhat tuah ṭheh hnu, a cang hnu ih tuahmi a si. Thangṭhat timi cu zianghman tuah cang hlanah kan tuah theimi a si. Lungawi thusimnak cu Pathian a ṭhatnak kan phuang. Thangṭhatnak timi cu Pathian sinak kha kan cawimawimi kha a si. Curuangah a bang aw lo. Lungawi thusim kan thiam zet nain thangṭhat hi kan thiam lo si. A hnuai ah, sale thangṭhatnak in ziang so a suahter? A pakhatnak ah cun thangṭhatnak in no selfie ti si. Phone thawn selfie kan zuk awk. Thangṭhatnak cun Kan zate kan siar pei. Amah, khat, hnih, thum. Amah Pathian hnen in hoiter. Pathian a thangṭhattu cun kan cuanmi khi amah hnen lawngte ah kan cuan. Leilung tlun ih harsatnak, kan harsatnak pawl kha kan cuan lo. Ziangahtile Pathian amah Pathian lam in hoiter ruangah a si. Ziangvek dinhmun kan si khalle amah Pathian thangṭhattu, thangṭhat ding kan si. Hallelujah. Curuangah thangṭhatnak in ziang so a suahter, amah Pathian lam kha in hoiter ringring. A pahnihnak ah thangṭhatnak in ziang so a cangter tile cu kan zate siar tlang pei uh. Thangṭhatnak in tangdornak a suahter. Pride timi hngalnak a um lo. Cuih tangdornak in ziang a suahter? Thangṭhatnak in tangdornak a suahter ih tangdornak in rian duhnak kha a suahter a si. Curuangah mi a rian theitu pawl khi zoh uhla, thangṭhat nun a neitu pawl cun mi ṭha takin mi an rian theinak si. Thangṭhatnak in tangdornak a suahter ih cuih tangdornak cun mi kan rian theinak a suahtermi si. A netabik ah thangṭhatnak cun ral nehnak a suahter a si. Hallelujah. Hallelujah. Kan zate zabeng ih Bawipa kan thangṭhat tlang pei uh. Curuangah unau, nehtu na si duh maw, sungtu na si duh? Nehtu na si duh sile, nehtu Pathian kha kan thangṭhat pei. Hallelujah. Nehnak petu Pathian kha kan thangṭhat pei uh. Nehtu, leilung tlun nehtu Pathian kha thangṭhat cawimawi ding kan si. Pathian sinak thangṭhat thiamtu kan si pei uh. Himi hla kan sak tlang ding ih, tui, mitui kan sakmi, duhmi Jesuh kha kan sak tlang ding ih, cuticun Pathian hmin kan theihmi hmuahhmuah kan sal ding. Pathian ih sinak kan theihmi hmuahhmuah kha kan kaa in kan phuang ding ih, Pathian thangṭhat sunlawinak kan pek tlang ding. Zangfahten music tumtu pawl, cun praise and worship team pawl kha hmaiah nan ra thei pei maw? Duhmi Jesuh kha kan sak tlang ding ih, kan sak ṭheh ah Pathian ih sinak kha kan phuang tlang ding maw? Cuih hlante ah kan ṭong ta ding an timtuah lai ah, tuni ah ziang so thazaang na ngah tiah na kiangpa na kiangnu kha i sut ta aw. Tuni ah ziang so thazaang na ngah? Jesuh, Bawipa Jesuh. Jesuh, Bawipa Jesuh. Hmin hmuahhmuah lakih, hmin hmuahhmuah lakah sunglawi bik Jesuh. Jesuh. Jesuh, Bawipa Jesuh. Cuih hmin sunglawi Jesuh cu thangṭhat sunlawinak kan pek tlang ding maw kha? Thianghlim upat tlak, duhnung bik Jesuh. Thawmliannak. Thawmliannak hmuahhmuah in na khat. Thangṭhatnak hmuahhmuah. Kei rau lo. Thangṭhat sunlawinak pek tlang uhsi, sang bik. Sang bik hmun ah. Kan lo cawisang. Kan lo cawisang. Mangbangza. Mangbangza dah. Thiltuah min ruangah. Sunglawi sinseh. Sunglawi sinseh. Thianghlim Jesuh. Thianghlim Jesuh. A kumkhua in. A kumkhua in. Kan hnenah na um. Duhmi Jesuh. Da, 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 da. Ka duh bikmi Jesuh. Pathian ih sinak pawl kan phuang tlang pei uh. Pathian ih sinak pawl kan sim tlang pei uh kha le. Oh, bawi hmuahhmuah lakih bawi. Siangpahrang hmuah lakih siangpahrang. Rundamtu, in cawmtu, in khaltu, ningzah mualphonak ihsin humhimtu. Oh, ka nunnak leivun lak ihsin khaisangtu. Ka nunnak i tuah i remtu na si, Bawipa Pathian. Oh, ka nunnak i ziangkim. Ka nunnak i ziangkim, Pathian e. Nangmah kan lo thangṭhat, na min kan lo cawisang e. Na min kan lo cawisang e. A sang bik hmun ah. Thawmliannak hmuahhmuah in na khat. Thangṭhatnak Ṭihnak hmuahhmuah in na khat. Thangṭhatnak hmuahhmuah co tlak. Sang bik hmun ah kan lo cawisang. Mangbangza. Mangbangza na thil tuahmi ruangah sunglawi sinseh. Sunglawi sinseh. Thianghlim Jesuh. A kumkhua in. A kumkhua in. Kan hnenah. Kan hnenah na um. Duhmi Jesuh. Duhmi Jesuh. Daite kan um tlang ding i Pathian sinak kan sim rih pei uh. Na nunnak ah Pathian cu zo a si? Pathian sinak kha kan ruat rih pei uh. Pathian sinak a thei ngaingaitu hrangah cun thangṭhat ding a har lo a si. Pathian sinak a thei ngaingaitu hrangah cun Pathian a sinak thangṭhat cawimawi ding a har lo a si. Amen. Exalta zan khatnak tiang in hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Tu ah thluasuah peknak si ding i Sia Henry zaangfah tein. Okay. Thlacamnak kan nei tlang pei. Minung lam i kan khuakhannak le kan thlacamnak le kan saduhthah zate tla a sunlawih ropitnak hrangah in cohlan sak i ramsung, ramleng, lamhla, lamnai, kawhhran dangdang, fellowship dangdang tla tuizan ah hmunkhat tein Exalter Falam Youth Conference a zan khatnak tla a thok a lai cem tiang in hruaitu cemni nei lo a nung kan Pa Pathian duhdawtnak, a nun liam in in tlentu Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le kan sungah in cencilh, in hruai, in zirh, hnangam daihnak in petu Thlarau Thianghlim umpitnak cu Pathian far nan zate hnenah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Amen. Amen.